Lamsogo friends no ni bagi tini update to faizak daily na update no tini ne update do walk-in interview contractual post rogo klaijanai kwbangma omo hani simene tini ke update private job ni gre je contractual post ni bagi mangna tini ne to faizak engke sigang pila jeng tabo video no share na legranai TTAADC ni subjonal ni go sigang pila go je exam rolaimani no omo hai result tini sarogoi rojala tini sarogoi hin date nai di nirok bu kaha ke siwi nai di o date do 10 July 2024 se brok again singsi publish khaijak mane brok sikang sing select dai doi ne khaira or ja kisa taw tang thai tini ni date do si sarogoi rogo ge sikang pila ni bahai ke asa kedeng na sing rai tonga ba nge apron brok sarogoi rok ma khawnle mane ama sikang sing rok sing phana ma hai ngai select khaijak phangai ma mas kaisa ni bisingo to khlai maya ama kisa daot ngai ma thama ek mas ni bisingo borok asuk borok hajar ni borok no bahai borok khata taiti toy nai be manai ba borok jodi do omo sije ja ke khaine hinge ba tinin date no fan roi roke sakamata borok sakang July 10 tarik ni date oke rogo moto omo belai chali borok mai ke TTAADC apani te ke namane omo kisa faltu haing tha ge je or jaga select rojakroni roll number of jotonw rojak tongo 3 4 5 jephro ni roll number tongmani brok select khalai ge 20 September 2024 brok ni exam maronai o hai interview maronai personality test na jangnai narwai tongthai komolang ADC o jaga o thangai maronai 20 September ro ge je roll number tongnai rok jotonw thangai interview thangai romanai tibunai ledi omo ke te kaisa omo ni boni pokosone o jaga je roll number tongnai rok omo nan no ang sekango roi rojak alada ke bono ni rok check hagi ni rok nugui makana PDF video description no manai ni rok jotonw manai tini update no jeng je sokai mani no nai nyele mani ba ani ba omo no bo khopla omo bo khop jagai tongmani ba je daily omo update ni ko nge je fa notification sokai tongmani no jeng nai lege baita inge je kana Kwtal korok to sia kongma ani ba ni no siro kane musugo daily ni update oke government job ngtang private job ngtang je fa tini ni hai dino Kwtal sokai mani no nge jeng nai nyele inge fadi tebe nai nyele sinai omo ni to paila ha inge walk-in interview ni rok thangai ni maronai bor jaga maronai contractual post ke na jangnai bohai a walk-in interview will be held for the engagement of one yoga teacher sport teacher and purely part-time contractual basis for the section 2024-25 the interested eligible candidate fulfilling the criteria can attend walk-in interview on 14 September 2024 at 11 AM along with plain paper application with necessary document. Nilai document of joton tlangi thangdi walk-in interview ni bagai yoga teacher te sport teacher ni bagai najangnai contractual post ke najangnai. Je eligible ngai rok ni rok thangai interview rogi manai joto September 2024 ro ni document tlangi thangani nangai joton na TTAADC rok je qualification details rok joton ni tlangi ma thangnai. Nene high secondary high ka class 12 ni marksheet rok omo hai rok thung joton certificate rok tlangi ma thangnai ge 14 September 2024 ni 11 AM bor jaga nai hinge jaga PM Sri Mandai Bazar English Medium High Secondary School interview najangnai honorarium permanent rojangnai 200 taka ke o permanent hojagi sorry dino class kaisa ni 200 taka ke rojangnai maso 30 ta hai class ma khainai inge busuk salary manai rok hisab khagi nai di 6000 hai rok manai inge je interest tonai rok inge ni rok thangai ne rolai di contractual post nomo inge pari next nalai ne jotono tini ni update do contractual post ni mang government ni bising tei bi sokai mani ro walk-in interview government degree college Contractual North Tripura ni bakati guest lecturer ni post ni go khlai manai je interest tonai rok ke rok government degree college o jaga Contractual ni North Tripura or jaga khlai manai a walk-in interview is scheduled on 13 September 2024 at 11:30 AM 13 tarik ni September 2024 11:30 ni ko nirok interview thangai romanai
Brongni principal chamber o thangai maronai o college o thangai guest lecturer post ni bumang tongnai subject ngini rok phranjangnai Bengali history political science education English koborok philosophy physical education foundation of yoga and meditation mushroom biology and production omhai subject rok je khlaijak ngini rok oro phrangai manai nirok ni tabo percentage master degree go 55% tongani nangnai haike te MPET khlaijak te BPED khlaijak ngkebo tebo chanai je sport ni go khlai amhai tabo khlaijak tongha ngkebo chanai ta nge MTech BTech qualification ngi tongkebo 55% nirok ni tongani nanai post graduation no diploma certificate rok ko hangkebo khlai manai nge hejer salary dino rojanai kaisa subject go 500 টাকা ke rojanai thung total per month 20,000 rojanai ngene rokom na apply khayani tak salary magani nge 30 period up to tabo period up to tang naji 30/11 November ni 2024 ro apron singphana sengjagi ma baita nge je eligible ngai ro jotonw thangai rogoi di SC/ST PWD candidate oni bagai inge 5 relaxation ru mark manai mane tabung nirok ni 55 nangya 55 nangya gai 50% bai na nirok eligible ngai oro apply khayani hinge je interview thangai rogani go nirok guest lecturer post ni go apply plain paper hai ga kagos je broni website hagai bo nirok naige khlaijangnai document dok jotonw telangai thangdi je nirok tongmani original rok haike xerox copy telangai thangdi haike walk-in interview thangai romani te pare teng next nalinai walk-in interview sembo haine sokai mani application are invited in plain paper for walk-in interview for the engagement of guest visiting lecturer in the following subject guest lecturer ni bagai visiting lecturer post ni bagai Bengali English Sanskrit history education political science sociology o subject ro phrangai manai interested candidate are requested to appear before the interview board with all necessary testimonial in original and photocopies of the same on 23rd September 2024 at the office of the principal in charge Government Degree College Panishagar North Tripura at 11 AM 23rd September 2024 ro muke thangai interview maronai principal in charge nigo Government Degree College Panishagar o jaga go maronai 11 AM o thangai interview maronai none master degree go 55% ngani nangnai SC/ST roni bagai nge 50% ngene eligible nangnai je degree omhai PhD khlaijak degree holder roni bagai bo chanai engke tak priority rojangnai je prefer rojangnai hingke net SLET PhD omhai holder roni bagai hingke teibo chakungnai engke same ne salary rojangnai omo kaisa 500 টাকা ke honorarium rojangnai kaisa subject ni ei total maso salary tongnai 20000 ke rojangnai engke omo chengjanai 30 November 2024 ni siming ni start khlai manai engke pari ten next nalai College of Fisheries Central Agriculture University Lembusura Agartala Tripura o jaga ni tei ubukhaktei sopai mani amke Lembusura je college fishery college roko je khayani hi wasogoi tonai rokke nirok thangai walk-in review bunu thangai romanai 26 September 2024 ni 10:30 AM o rogi manai College of Fishery o jaga go fishery college o thangai Lembusura for one field assistant for the project ni bagai amke field assistant project ko najangnai fish processing wage for by product development omke je post ni bumang
इनके जे इंटरेस्ट दंनाय रक निरक फ्र'नि वेबसाइटआव हागैबोनाय मैमानाय www.cofcau.nic.in निरक हागैबोनाय मानाय ओ पोस्ट निको बारे गैबो मागो कमे गैबो मागो अमा थिकरै वेकेंसी बारे गै फनो माव बाहायदा जे जे इंटरेस्ट दंनाय रक निरक थांगैनो इंटरव्यू थांगै रयदि 26 सेप्टेम्बर 2024 नि 10:30 am बट नेक्स्ट नालिनाय माताबारी महिला क्लस्टर लेवल बहुमुखी समवाय समिति लिमिटेड फुलकुमारी ग्राम पंचायत माताबारी आरडी ब्लॉक अमके उदयपुर माताबारी नि यंगै खाखै सफायमानि contractual post namuk kaisa application are invited from the eligible candidate for selection employment for the following post on contract basis for posting at Matabari Mahila Cluster Level Bahumukhi Samavaya Samiti Ltd. Posting ketapuni rok je posting nai Matabari yang Udipur nigo. Fulkumari Wool Match Factory Udipur Kumoti Tripura. The details are table tapuna dini rok or full details or jaga rojaknai post nebe mo account 10 salangi be claimane bringi be claimane jotonw eligible langnai khoroksan vacancy na jangnai te honorarium permanent rojaknai 60000 ke rojaknai nini qualification tongnai nanai BM BCom MCom BBA basic computer knowledge rokbo tongani nangnai experience tongani nanai experience ni rok zero ni siming 3 bochor jora hangke khlai manai freshers candidate wasibana sam khlaya korokbo khlagi manai bhaita experience tong hangke tebo prefer rojaknai posting tongnai Matabari Mahila Cluster Level Bahumukhi Samavaya Samiti Ltd. Office ngai bone posting 6 mas ni bagai omoke kaisa contractual post ke najangnai 1 bochor ni bagai bote ngai thangmau bhaita inge omo to bare gaini thangnai ulo aste aste bunu wana jangnai kri ni rok jodi omhai contractual post hongpano regular ne pura uplo khai ma thangnai के जे इंटरेस्ट दंनाय रखांगे इंटरव्यू रोदि 20 years नि सिमिं 40 years रांगे एप्लाई खालाय माने ब्रोनि कॉन्टैक्ट नंबर आव कॉन्टैक्ट खालाय नायदि 8794604871 आव कॉन्टैक्ट खालायदि बने बुमंग के साइका चौधरी जे कॉन्टैक्ट नंबर दं माने इंगे फादि सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर रग दंनाय रनि बागै हिंके तेबो एलिजिबल रग तेबो प्रेफार रजांनाय बहायता जे सेल्फ हेल्प ग्रुप करंगै तंनाय रनि बागै हिंके निरनि अर तंगानि नांनाय 2 wheeler ताबक 2 wheeler नि बाइक नि लाइसेंस रबो तंके नंनाय नर जगह ब्रक सामान हिंके also applicant have a valid driving license and 2 wheeler with proper document mandatory for accountant post ne bagai निरनि driving license के पनि तंगानि नांनाय हिंके फादि नेक्स्ट नायलिने अर जगह निर तब एप्लीकेशन टाइम न साइरग्रानो 11 am नि सिमिं 4 pm जरा वर्किंग डे रविवार बादे सारा जेफोरानो 11 नि सिमिं 4 जरा टाइम तंनाय जेनि रक इंटरव्यू थांगै रगानि हिंके 20 सेप्टेम्बर इंटरव्यू बनि लास्ट डेट अमके कासे वाक इन इंटरव्यू याकबे फ्रेंड्स निरक एप्लाई खालायगै मानाय 20 September 2024 ni bising ko na apply maklaina nirok dini fana kana fana thangi apply khalai ma habaita inge pati next naline Tripura Institute of Technology TIT college ni bekakti sport admission je nagani hi wasogoi tonai rok nirok sport admission nagai manai 13 September 2024 ni 11 am ni siming admission najagai manai sport admission first semester rogo je omhai TIT college o admission nagani hi wasogoi tonai rok Given on Nirok Hankin analysis, Omana Salia, and can rock Bitil Pelai Salang video, Pelai long Gitan Hanbage, Salia Niron Kangan Anility. J. Oh my god, Kaini was with on a rock, TIT college admission, and he was with sport admission, and he was with on a rock. In Paditi next Aline, almost same behind Institute of Technology, TIT Nibakakin of sport admission, data science. Oh my. Specialization eligible nirok branch tongnai B computer
Science and Engineering, Information Technology, Electronic and Communication Engineering, Electrical and Electronics Engineering. Hai course of lagi mana nirok je eligible. Get tinini tei banailene je project coordinator ro samkhai ke ni huwa so goi tonai rok ke. Bono sing nai nyalene kisa. Goal NGO require one project coordinator for each project. TTAADC SZDO on contractual basis, qualification postgraduate in social work, sociology, psychology, salary 22,000 per month. Apply khlaijana hinge bron email bu khlagi manai hai ga contact khlagi ni. Goal NGO require koroksa coordinator post ke najanai omoni jaga thai hinge jirania agartala contractual post ke najanai. Qualification ni rone post graduation khlaijak hinge apply khlagi manai subject tongani nanai social work, sociology, psychology hai subject to hangki apply khlagi manai nirok salary rojanai 20,000 ke per month rojanai. Apply khlaiga ni hinge bron email bu khlaide goldoffice@gmail.com nirokni biodata rok pathogoi manai bro contact khlaidi bro mobile number 9864071827 o contact number contact khlaidi haike bro contact khlaike sini rok belai ke sanai nirok hai message ro hogoi ingya khanai contact khlaidi haike kok sagai apply khlaidi inge friends ong tin na update asing nang sinai kanani update mangani bagai je channel ba jephro krengi tonglai din rok fungai ke search khaini di channel Tripura job se angni rok na jephro na horo na update rogo haini bagai ni rok fungai ke search khai nai di haike daily na update om hakini nugui manai je samung nai tugui tongnai roni bagai government job ngtheng private job ko om hai rok che tone channel ni bising tei u video ni bising tei na daily na update o ni rok nugui manai inge daily na update no ni rok naigani ta koro lai di daily na update o ni rok interview rok ni important nangmani rok tongai ma haini bagai jephro na daily na update video no nailedi te share khailedi inge tinini update asing sinai jotonw hambai.